þeir sem að hér eru komnir eru hálfgerði trommubræðir. Það eru Páll Sveinsson sem spila með hljóstinni í svörtum fötum og Stefán Ingimar Þórhallsson sem leikur með á móti sól. Páll hefur spilað með fjölda hljómsveita, hann var trommun á 1983 og skólaðist í lúðrasveita bransanum. Hann eignaðist fyrsta setti 10 ára gamall, en hann segist að fengi bakteríuna endanlega þegar hann varð 16 ára. Hann á að baki margra ára trommunum, bæði hjá einkakennurum, auk þess sem hann var 2 veitur hér í FIH. Stefán bjó sem sagt í næsta húsi við Páli Hveragerði þegar hann eignaðist sitt fyrsta, þar segja þegar Páll eignaðist sitt fyrsta sett. Og hann fékk bæði að horfa á Pál og líka taki í settið hjá honum. Þetta var til þess að hann fór í trommunum í 2 ár en hætti síðan. Og síðan tók hann bakteríuna alvarlega aftur á 18. ári og segist í viðtali sem ég las við hann ekki ætla að hætta fyrir hann liggur láréttur 6 fet undir yfirborði jarðar. Og hann hefur lætt á trommunum í ýmsum kennurum og stundar enn nám í FIH. Við bjóðum þá velkomna þeir muni kynna sig sjálfir. Gerið svo vel. Takk okkur fyrir, við hérna ákveðum að byrja á að fara aðeins á liðkaðum liðina með því að sýna svona aðeins hvað við getum í rusla tunnuendum en rusla tunnuendar eru okkar sérgrein okkar Stefáns og við viljum meina að við verum boðaðir hingað vegna þess en við viljum byrja að þakka kærlega fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag og vera að hluta þessu samfélagi sem er svolítið sérstakt eins og Við vitum, en hérna, ég held að þessi bara þessi samkomu og hérna, Star Trek samkomunnar sem eru eitthvað í líkingu við hver aðra af öllum samkomum í heiminum, þú veitir hvað ég á við. Nei, við vitum það. En ég heiti sem svo Páll Sveinsson og þetta Stefán Ingimar Þórhallsson, uppeldis trommubróður minn. Við höfum haft bakteríuna í okkur, alla okkur ævi, við höfum bara með viss alveglegum afleðingum eins og hægt að segja. Og við ætlum að fá núna svona í svipaða stund og tekur að keyra frá Rauðavatni og í Hveragerði að renna gegnum síðari hluta tónlistasögu Íslands þar sé síðari hluta 20. aldarinnar við ætlum að svona taka frá upp úr 1950 og fram að hérna aldamótum við ætlum semst að fá svona vitna í nokkra trommuleikara og listamenn sem að við vorum hrifnir að við erum aldrei upp í sveitin og náðum í restinn á sveitabölunum og fórum og sáum alla snillingana okkar komum með setti sín og dótið í sveitina og stóðum þar á hérna kantinum og fylgdumst vel með og svolítið gaman að því að við fórum að hlæja báður eða sáum hvað tíma Dóri hafið sett á okkur við hefum að vera kortir í 3
Eru sveitaballa trómuleikararnir yfir kortir í þrjú. Á, já, fínt. En við vitum það við tónlistamenn að við þurfum stundum að vinna með söngurum. Engin. Það ekki, með það eru stundum að fá spá, við veitum, útrás í hináttina, sko. Þannig að hérna, við byrjuðum á því að vísa aðeins í Ragnar Bjarna sem að alveg frábær og hann kveikti náttúrulega eiginlega á nútímanum má segja á Íslandi. Það ekki að horfa, sem náttúrulega tróma einhverju dönskum trómuleikara, góðbyrjun í okkur steppa. Og að hérna, við veitum ekkit hvaða trómuleikara það en hérna, við báðum spila með Ragnar og hann lagði rosalega áherslu á það. Þegar að hérna, að vera að byrja og ekki að horfa, að það vera alveg að vera kýrskýrt þetta BAM sem við endum að ná, áherslan þarna sko. Ef ekki þá bara gekkið ónýtt. Og við þekkjum hann líka allir sem að vinna með söngvarum að þeir geta voru svolítið sérstakki með tempóin sko. Og hérna Raggi var einmitt skemmtilegur og með tempóin, ég æfði einhvern tíðan með honum og þá var einmitt vert ekki að horfa og ég byrja da-ri-ra-ru-ra og hann stoppar þar nei, það ekki að spila hvað þetta fara á fundi eða hvað þetta fara á fundi það allt á rætt maður, þetta situr ekki neitt maður segi ég, þetta miklu hægt, þetta að svinga maður ok og svo spilum við á þjóðut í Vestmannu tíðus maður svo Raggi, hú, sér allt fólkið og ég byrja ba-ri-ra-ru-ra hann snýr sig við, hraðar skiliði Þannig að hérna, allir við reynum ekki komast hjá því að tromma núna við steppið ætlum bara að segja brandara í alla daginn Nei, þannig að hefur ekki fara að vinda okkur í programmi Segðu þú brandarana? Já skrýmsli, þetta voru náttúrulega frábæri snillíkar það náttúrulega Gunnar Jökull sem náttúrulega að okkar mati bara einn af betri trómuleikunum sögunar sem að vinda okkur í hann
langaði örlítið að tala um þetta hérna. Fikkiði. Sko, þetta það sem við köllum salt í grautinn, grúf, hugsanlega. Ég fæ borgað fyrir að spila svona. En ekki það sem við vorum að spila hana áðan. Og sérstaklega ekki trommur sóló í heilsinni. Það hef ég aldrei ekki borgað fyrir. En það segir kannski meira um mig, ég veit það ekki. En allavega, þessi maður þarna sem átti þetta kvikindi og þetta skemmtilega introfill sem að svona einhvern veginn stendur út úr svolítið og þetta beat náttúrulega sko notað út allt í öllum fjandanum en þessi litla hi-hat opnun á fjórum og fyrir þá sem voru að telja að hún fyrst verið einhvern veginn að vera rúsinan, rjóminn pilsjöndanum sem gerir þetta grúf alveg æðislegt í þessu lagi en þessi maður verður hérna á eftir á sveinu reyndar heiðursverlun og allt það hann hérna átti nokkur fleiri trómdrögg þó nokkur fleiri trómdrögg og þau voru ekki öll svona einföld þessi smóra hugtakið var ekki við líði í fleirum og sko, mér þóttur nú reyndar þetta er skemmtilegt að þetta kvikindi hennar sem kemur næst sko þetta er svolítið svona aerobic þetta er svona workout sko Þá sagði hann segir að Jane Fonda hefði fara á ball með hljónstinni hérna Friðrik í Höfða í Vestmannaeyjum 1981 og þar heyrði hún Sigga Karls tromma þetta beat sem við ætlum að spila fyrir ykkur og þar með byrjaði Jane Fonda með aerobicæðið sitt. Sagði hann segir þetta, við seljum ekki dýrir aðeins við keftum það, en gjörðu svo vel. Sigga hérna eftir. Ég gleymdi að hérna kynna að við erum með Svein Pálsson, alltaf því alnafna minn hefði á gítar frá Selfossi, gefa honum gott klapp. Jón Örvar Bjarnason frá Selfossi líka á bassa, gefa þessum drengjum extra gott klapp. Ákomum við að þætti Ásgeirs Óskarssonar. Sko, ok. Næst sem sagt Signature Groove. Geira, sem var ekki spilað af Geira. Ég komst að því gæl. Ég held að þetta væri Geiri. En ok, þetta Vinni, hann líka æðislega góður. Þetta Vinni Koli úta eins og allir heyra. Þetta draggið þarna á kantinn, ég heyri það. Þetta reyndir ekki trakkinu sko, en... Nei, við hringdum við, eða þar sé að Jói Hjöl hafið samband við okkur í gær, þessi strókar. Það var ekkert Geiri, þetta Vinni. Á, ah, ok. Annar okkar er sögukennari, ég ætla ekki að vera að segja hver það En gott og vel, sko, við erum báðir, hvað það að segja, sveitaballatrómarar? Já, já. Er það ekki? Það stimpillinn, sko? Já. Og það ekkit slæmt, sko. En sveitaballatrómarar, ef þeir eiga að læra eitthvað, þá eiga þeir að læra að tromma geira. Það númer 1 og 3, sko. Er það ekki? Yep. En Geiri, hann náttúrulega bara stofnun hérna og hefur spilað náttúrulega inn á alveg, ég veit ekki, alls ekki, ykkur hundruður hljómplatna og en við náttúrulega, ekki nómið það að við hlustuðum á kallinn spila allt hérna stuðmannastöfið heldur náttúrulega þursarlokkin þar til dæmis dáðist ég að öllu sem hann gerði En að því að við ætlum bara að hafa þetta svona stutt og létt þá völdum við svona kannski einfaldasta lagi við þessum, ég veit það ekki til þess að gefa ykkur smá dæmi annars konar trommuleik eftir popdrómara Íslands geira. Alright.
bara smekklegt að gera og allir hans trommuleikur náttúrulega bara til fyrirmyndar. Hann við höfum báðum með mynda á honum á náttborðunum okkar. Hver næst? Það Magnús Stefánsson, snillingur. Hann átti stóran hluta af níunda áratugnum, sérstaklega framanaf. Utangarsmenn og Ego og svo Sálin á síðari hlutanum. Einn af okkar skemmtilegri trommurum og okkur langar að taka smá beat dæmi með honum, gerðu svo vel. Komið örugglega ásamt fleirum svona punk-bylginu svolítið vel af stað gera þannig að minnsta kosti svona vel áheyrilega en á sama tíma voru náttúrulega fáaðir hlutir að gerast líka við vorum með hljómsveit sem til dæmis hét Ljósin í bænum þar var ungur köttur að svona stíga fram ekki rétt hjá mér að hérna Gulli Brím það tromma til dæmis Disco Frisco kannast ekki allir það Jói, þetta rátt? Já, þetta rétt. Þetta rétt? Já. Við viljum ekki að spila Disco Frisco. Við nennið ekki. Nei. En við ætlum að vísa í snildaratriði þá, Jóa, í Disco Frisco. Já, sko, bara af því að, bara svona, kennslufræðinar vegna, sko. Já, þó var ekki nema bara það, sko. Já. En fagurfræðin náttúrulega fyrir hendi hjá Jóa, nei, hérna fyrir geði, hjá hún Gulla. Og... Jóa líka. Já, Jóa líka. Þannig að hvað erum við að tala um, Stefi? Hvað ætlaðir að sína okkur? Við erum að tala um fyll eða tilbreiði í Disco Frisco sem að kallast yfirleitt six stroke roll. All right, og hvað er það? Já, nokkala, sko. Það er allavega sex slög. Klokk. Ok, mögum við sjá það? Já, skulum sjá það. Það er náttúrulega, þetta er allt saman á blöðunum þarna líka og þetta er sem sagt, ef við byrjum þá á bítinu, ein sterk hægri og svo tvær veikar vinstri og tvær veikar hægri Þetta að verða spennandi og ein sterk vinstri Já. Þetta bara mjög spennandi Getið fengið að heyra í samhengi eða? Jó Fyrst bara Fyllið Flott maður Síðasta slagið var sko fyrst í næsta sko Fyrsta slagið í næsta Já Hvernig notaði hann og í bíti, fáið að sjá Bíti? Já Þetta filmaður Já Sjáðu það, Gulli Brím byrjaði á six stroke roll og svo hefur bara allt leið upp á við síðan þá. Klálega. Já, en svo að því að við erum að tala sko sveitaballabransan, þá var nú Gulli í smá tíma í sveitaballabransanum í GCD, en fyrst fór hann reyndar í Fusion sveitaballabransanum með Mesoforte og stundum þar lendir maður í því að söbba, þetta inn ef einhver veikist var niðurganga eða hvað getur ekki mætt í giggið og þá þarf allt inn á stökkun í giggið og Við ætlum að spila fyrir einhvern tímis bara brot af balli með messuhorti, eruð þið til í það? Gjörðu þið svo vel. Æ nei, sko. Þegar við byrjum að æfa þetta við strákarnir, þá kom í ljós að ég gat ekki trommað þetta beat, sjá það sé til sýningur þetta. Það eru ásaka, svona ábítið að vera, sko. Ég fer ekkert á ball með svona bíti og við bjóðum heldur við ekkert einhver trommuleikar upp á að vera hérna. Þannig að þá förum við beint bara í fyrsta boxið sem er hérna við liðum að vera og það sem boxið mitt í Fake It Till You Make It.
Og ég nota það mjög mikið þegar maður dettur inn í störf, ég störf þar. Þannig að nú ég allt inni dottinn á ball með hérna messahortu. Gulli fekk svona hiftalegi í magana þessum tælenska mat sem hann alltaf geta. Þannig að þá gerum við þetta bara sko með báðum höndum, sjá, þá getum við að gera sko. Og leikið sér inn í og verið fullur sjálfstraust. Þannig að það sem var þetta að taka út úr þessum strákar ekki alltaf að reyna að ná þessu fullkomlega eins og Gulli gerir þetta. Spiliði þannig að fólkið og hljómsveitin verði bara ána. Jú, það getur bara svo Gulli gerir. Já, eða hringið í Steppa og fáið hann bara ekki. Það er Sló í gegn, ráðinn aftur. Takk ykkur fyrir. Já, þá komið að öðrum snillingi. Þetta allt saman snillingar. Næsta snillingi. Hann var nú hérna á trommaranum fyrir einhverjum árum síðan, ég man ekki hvenær, og útskýrði þetta beat og spilaði og þetta var tekið á band og ég kíkti á þetta á YouTube þegar ég ætlaði að fara að rita þetta ekki upp. Og læra að spila það. Það gekk ágætlega, horfandi á manninn spila það. Mjög vel. Þetta. En svo var ég settur í það að telja kvikindið inn. Það var erfiðara. Við skulum sjá hvernig það gengur núna. Sigtryggur Baldursson Újá Svo miklu meistari, hann náttúrulega eins og frumlegasti og flottasti Hann fór af stað svo náttúrulega með Sigurmólónu sínu út allan heim og kendi Larry Mullen að tromma og svona í YouTube og eitt af þeirra svona seinni þekktari lögum það er hitt, við ætlum að tromma smá brot á því það svona, gerðu svo hér smart, hafði mikil áhrif Sigtryggur með sitt ótrúlega swingrú einhvern veginn mikil áhrif út ekki bara Ísland heldur allan heim Já, þetta var það lykilatriði hérna sem Palli nefndi sko swing þessi 16. Passar verða að vera swingaðir annars grúvar þetta hvað ég geti ekki Akkurát En, já, ég ætlaði reyndar að nefna það í samingi við hann Sigtrygg, sko, hann segir sjálfur frá því að hann leitaði til sko annara heimsálfa eftir áhrifum, var að hlusta músík frá Afríku og fleiri stöðum og trommar og þó sérstaklega. Og næsti herramaður, hann leitaði líka út til landsteinana og hann reyndar, stendur bara þarna, sællingu. Hann hérna, þessi herramaður, Ingo, sem var svona held í næsti því fyrsti trommarinn í SSO, síðanskinsól. Hann hérna, trommaði þetta lag, þetta nú svo trúlega svona með frægari trommu indróum sem við eigum Íslendingar, held ég örglega? Eitt aðeins frægara, jú. Já, og þarna gætir ákveðina latín eða suður-amerísk áhrifa. Já, þegar maður náði þessu bíti fyrst á hélt maður að geta spila latintónist. Já. Maður bara búinn með það, já, hvað er næst? Ég nefnilega man eftir því þegar ég fór í inntökuprófi FH fyrir svolítið síðan. Og ég var beðinn að sýna sömbu, þá spilaði ég þetta.
Heiði. Og þeir hlógu allan tíman, en réðu þig samt. Já, já. Þeir réðu mig á geggið. Hvernig þetta? Bítið þá? Já. Á ég að byrja? Jú, telli mín. Ingólfur Sigurðsson, gefið manninu gott klapp. Ingólfur er einn af okkur betri pop-trommuleikurum. Hann trommaði til dæmis svona tvær frábæra popplötur með hérna, sem ég held mikið upp á með hérna, hvað héti þeir sagðar? Plánetan, drengur. Frábærlega trommaði plötur hjá Ingó og hérna, svo var hann náttúrulega orgil og meira. Við erum með meira með Ingó, af því Ingó átti eiginlega beat, það sem svona íslenska sveitabala beat, sko, hérna, níunda áratugsins. Já, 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 en sjáðu til, þetta er í sjálfu sér svolítið, sko, smá latnesk áhrif í þessu, sko, bassadromma. Líka? Já, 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 já. Bassadromma, núna að spila svona þekktan suðurafískan ritma, ég kann ekki að bera fram. Ok, og prófa það. Þetta er beatið á Ingó. Við steppið reynda að spila á second half-in, steppið á hi-hat-in, en ég svona ghostaði á snerilinn svona. Fínustólið frá sér tryggi, sko, en samt þetta original stuff, en þessi ghost voru mjög hérna, flott hjá Ingó alltaf, sko, maður þvældist á milli Aratungu, Árnes, Njálsbúða og alla þessar staðar bara til að heyrta beat. Það var bara þannig. Og eitt, sko, í originalnum, þá finnst mér hi-hat, áherslunar hana á eftir snerudróminni sérstaklega smekklegar, sko. Gríðarlega flott hjá Ingó og þér líka, Stefán, mjög vel gert. Takk að þér. Já, já. Þannig að gefum Ingó aftur gott klapp, frábær trommuleikari. Við vonum að við eftir að sjá hann hljóta hérna. Við erum með annan þarna sem við stukkum yfir aðeins. Það hérna punk-trómuleikar og Kópavogi sem sló í gegn með hérna Sálunars Jónsmís. Ég ekki alveg viss að hann sé kannski stoltast fyrir það, en fyrir okkur hann einn af svona betri trómur sálarinnar á eftir Jóa. Jóa hérna þá, eða? Biggi Bald, hann var í hérna sálinni og Biggi á bara nokkur signatur beat með sálinni, hvort sem honum líkar að betri það verð, að þá til dæmis sennilega hverja einustu helgi á einhverju krumaskoðu Íslandi spila hérna lagið Sódóma og höfundurinn að því bíti að minnstu hvort það sá sem að framkallaði bítið svona eftirminnilega en náttúrulega Birgi Baldursson einn á okkar upp á alls trommaleikurum og er að nýða þrókar verkið í heilsinni Nei Powerful beat og við ætlum ekkert að hleypa ykkur í viðlæði af því það er ekkert svo skemmtilegt og líka Halldór er farin að líta á klukku sína þannig að við ætlum farin að dempa okkur í loka sprettinn Ég ætla bara að nefna eitt lítið atriði sko af því ég svo mikið kennari sko að það hérna skipti mjög miklu máli í sambandu þetta beat þessi ghost drauganóturnar á snerutrómuna þar að segja að spila kvikindið ekki svona Nei, þú fari ekki giggið aftur nei, þá alls ekki, sko. Nei.
Nei. Þannig að það skiptir mjög miklu máli fyrir grúfið að, að drauganóttunar séu veikar og hinar séu sterkar á bakvindinu og þeir sem að tóku eftir því eða glöggir þau hugsanlega að tekja eftir því að við Palli spilum þetta kveikindi á, á ólíkan hátt. Ölítið. En hvorugur eins og Biggi gerir á plötunni en það allt í lagi, þetta, þetta virkar alltaf, gott grúf. Já, okay. Frábært. En það að koma að loka lagin okkur einn í dag, áður en við rennum okkur í hérna, lag sem var svona kindir aðeins undir fyrir það sem koma skal hérna í dag. Þá viljum við aftur þakka fyrir okkur, þakka fyrir tækifæri. Ég reyndar að ekki segja ykkur hvernig með leið þegar að Dóri hafði samband við okkur snemma á þessu ári og byggði okkur þetta og ég hugsa, djúvel, ég þóri þessu ekki maður að spila á trommaran, við ætla að reyna að bóka mig á Jan Mayen eða eitthvað þetta, svo ég þurfi ekki að vera hérna. En allavega, hér erum við og það voru æðislega gaman að vera hérna með ykkur og við viljum þakka hérna, ykkur öllum sem eru áhugamennum, tónlist og trommuleik. Takk að öllum þessum snillingum sem við erum búin að vísa til og svo eru náttúrulega svo margir aðri snillingar sem við erum ekki náð að vísa í eins og til dæmis Óli Hólm, Matti Hemstokk, Einar Valur, Halli Gulli, Húsi, Jói, Doktorinn, Rabbi, það eru svo margir, við getum aldrei endalist áfram. Ef við erum að renna í síðasta snillingin, síðasta lagi í dag. Jú, þau kom svo. Okkur sérlega aðstofamennum úr sveitinni fyrir framúskarandi framistöðu. Þeir getur jafnvel hengið gigg út af þetta. Takk hérlega fyrir okkur og njótiði dagsins til hamingju með daginn trómarar.